Ima li ovdje luđe? Luđe, ima li ovdje luđe? Istom zapad, sve isto. Ne menuva ništo, ne li. A koji ste vi je? Tako? Se premačkuvat sela, gradovi, državi, narodi. Ne buni se mijele, ne pcuj na carod, pcuj se sebe si. To je najmnogu go veseli narodot. Freski ti matuši. Dobro, što praviš ti ovdje? Drvo noze. Ajde napravi priredba svega. Ovdje? Ovdje. Pa kako? Ovo je manastir Kajmaka Efendi. Za tebe je manastir, za nego ništo. A za tebe, Kiro, što je? Ajde, gospod je golem, teško se navreduva. Da, to i nego tera gospode izredovat oko mene. Panta! Hajde, Panta, ale hop. Panta, ajde sega. Hale, hop. Panta, razbudi se, Panta, ajde, hale, hop. Panta, razbudi se, Panta. Živ beše. Beše živ. Mijele ne zna. Mijele. Kaži Mijele, ili beše živ? Živ beše živ. Вие ми ја подпишавте казната Кајмакам Ефенди. Не се сеќавате. Бевте пијани. 7 години во затвор. 2 во лудница. Доаѓам пеш од Стамбул. Гледам селото запалено, луѓето заклани. Требаше веднаш ножот. Со магија не се убива. Дојдам! Мама му дојдам на турскиот цар! Мама му дојдам! На турскиот цар! И на големиот везир! И на сета царска вода! Сите гнасни кеседжи, сите сорти силеджи, удри мачи, коли беси, Македонија нек се треси. А пак вие, браќа мили, запрегнете машка сила Македонија за да биде што е била. Самоилов црвен стег, нек се вие, нек се носи. Како ви е овој Самуил? Овој ваш македонски цар? Да видиш сија жена, грабаш ти! Ајде! Дојди ваму каур да ти дерам кожата! Аптеке! Марко! Suzmeđav! Marko! Suzmeđav kızı! A köpek Marko! A köpek! Бегай, Марко! Гледај ти глава да спасиш! Марко, бегай! Marko kerata! Ой!
A сега ti si mi nared. Бегай, невесто! Добре. Ем кучек, ем азгын. Marko! Ajde doma da se odnese. Što te stapo? Ajde. Kadro Boži. Prvo, bez tata. Šiše, konjak vari, Šiše, konjak vari, Cande, kaži. Киртаки ми го остави Герданов само за 300 алтани. Да видам? Ај види го шо, аха. Браво, Соки, браво. Ете, таков ми те сакам. Па нема се. До кај сме целе? Фати ме. Фатем да шеташ по улици. Фати ме! Цаки, шебој моја. Ах, фати ме. Перунико моја. Да видиш, Фатиме, што сум ти донел, Фатиме. Извини, Пиги, морално беше. Смеја не ебале. Гледај, зидојте како со воздушна пушка да ги дупеле, гледај. A ja su ova bija dupele. Mnogo sakam vakvi ženske be. Crni, zgodni, eblesti što se veli. Aj vidi da li će mi odgovara. Ова? Абе, офуцана малку, брат. Ne bi si majka mnogo se razbiraš ti vo ženske, ova bila ofucana. Doduše ne se gleda da li ima cicki, a žena bez cicki vati žena tama. Ako me prašaš mene, pa bi go svidmal 2 pati. Абе, ајде бе, бега бе, таја умира за... Pa ja služem u zemlju bez zajebane, Služem v 3 meseca, majka mi se rasplaka. Zimno vreme, mart, april, maj. Леле. Strategija. Berev me nebrana carevka. Vreme. Sneg do kolena. A vetar šiba, šta da ti pričam. Lade! Mico, Lade, lele! Mico. Lele! Odbi bre. Mico. Dojdi vam. Mico. Ja se izvinjavam. Izvinjavam. Abe, kircane? Abe, kirca bre! Ne možem ti držam ljaske se bumam na trej. И, тие само тебе те чекаат. Чуди, мајка. Ајде, не прави се мајмун, ме Абе, Абе, бегај. малку. Абе, женец од мене. Što je sa tebe, Klaso? Ете, малко ми го здробија коленото. Здраво. Овде е голема мешаница. Сабајле ми дадоа 2 инекции. Да не се побудалам од болка. Ке помине, сине. Нема да помине.
Dobro je što dojde Dine. Ti kako si? Umiram. Ne zboruvaj gluposti. Koga bombardira jedan do mene go pogodi v oko. Počne da vreska, da vika. Postoje ona vikaše. Zašto jaz? Zašto jaz? Zašto jaz? Ne misli na to. I ne mislim. No zašto jaz tim? Ja sakam da živja. Kje živeš? Nema da živja. Nekogaš. Kje se setiš na me. I kje rečeš. Imaš jedan cune tako i tako. Mi studi, mama. Mi studi. Čitaj mi, Dime. Što sakaš da ti čitam? Racing. Čitaj mi go Racing. Ja nemam tuka knjigata. Pod pernicat. Ako kuća ne napraviv, so visoki šimšir porti, kuća cel svet bratski mi je, bratski srce što otvora, srce porta nevisoka, srce kućena i široka. Ako žena ne donесов, djul tenda fil voda je. Cune! Cune, majkin! Cune! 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 Cune, brate! Vratimo mi se lanč! Cune! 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 Cune!